Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no mus saib tus muam thiab yij na, nws mus puag pem Suav teb nws rov qab tuaj na. Rov qab tuaj ces nws tuaj tua ib tug nyuj rau niam txiv sawv daws noj na, niam txiv thiab sawv daws noj na. Tuaj pem Suav teb tuaj ntag na, tab tom txhiab nqaij heev kawg nkaus na. Tab tom tua ib tug nyuj peb noj ntag. Dai nyuj ntag. Tus vauv no nyob pem Suav tuaj ntag. Lawv tuaj kua kawm khaum tuaj los yog tuaj nyiag kev tuaj ne? Ib ua ntaub ntawv tuaj saib niam tais yawm txiv no. Sab plaws na, peb cov ntxhais nws mus yuav Suav, Suav rov qab coj tuaj saib niam tais thiab yawm txiv na. Tuaj tua ib tug nyuj rau peb sawv daws noj thiab, zoo siab kawg nkaus. Xav neb pem pov thiab kuaj neb ntag los. Zoo na, tus no yog tus nraug vauv ntag na, tab tom hais lus Suav na. Yus puas ntshai ne? Los yog tham lus na koj na. Tus no yog tus txiv ntag na. Mus ntau paub li, peb nyob peb plaub hlis koj yus los tau tej lo tej lo thiab tias. Tab tom tham lus Suav rau tus npawg no na, nws kuj paub lus Suav thiab. 我這個電話號碼，在我們那邊我都用了10多年了，這個號碼。 對，你們中國這一個人就要一個號碼就得了，不要兩三個。我們越南就不管那個表，中國就有拿那個身。 大家對我老婆家的支持、關心和幫助，今後呢，我會非常的謝謝大家對我老婆，一定對她好，以後在以後的日子裡，我對我老婆也像對自己的妹妹一樣對待她，不會打她，也不會罵她。希望各位父老鄉親，叔叔、伯伯、阿姨、嬸嬸，希望大家給予我的關心，感謝了。